Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Удмурт Элькунлэсь «Единая Россия» партилэн Генеральной советаз кык адями пыртэмын. Со Кун Думаысь депутат Андрей Исаев но Алнаш ёросысь депутатъёслэн кенешсылэн тӧроез Виктор Бобров. Партилы выль кивалтӥсь, вылӥ но генеральной советъёсаз выль ёзчиос быръемын та нуналъёсы ортчем съездын. Партилэн 16-тӥ съездызлэн ужаз Удмуртиысь но делегация пыриськиз. Ӵемын вить ар ӵоже ужамлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Кызьы пусъемын вал, та дыр ӵоже партия йыг-йыг пыд йылаз султӥз. Пӧртэм проектъёс улсын быдэстэм ужъёс калыклэсь осконзэ будэтӥзы. Со оскон сётэ азьланяз ортчоно быръёнъёсын но. Туэ ини Кун Кенеше депутатъёсты быръёнъёс ортчозы. Солы рос-прос дасяськоно, праймериз ортчытоно. Али ик ини выль ужъёс, выль ӵектосъёс борды басьтӥськоно. Пусйыны кулэ, партия ужзэ паськытатыны чакла. Выль ӧръёс пӧлын благоустройство. Татын дугдыны уг яра, кулэ азьлань ещё мыныны, большегес ещё ужаны кулэ. Соин ик туннэ верамын вал, что кутэмын луозы выль проектъёс, кудъёсызъя ужалозы и регионъёс, шуом, и гуртысь калыкъёс, каръёсысь. Элькун кивалтэтын моногородъёсты азинтон ужпум эскеремын. Кенешонэ видеогерӟет амалэн пыриськиз Россиысь моногородъёсты азинтонъя фондлэн ёзчиез Ирина Макеева. Та вакытэ фонд 319 моногородъёсын ужа. Соос пӧлын шаерысьтымы куинь каръёс: Сарапул, Воткинск но Глазов. Удмуртиысь моногородъёс 1-тӥ южтолэзёзь азинскон программаоссэс дасялозы. Али со бордын уж мынэ. Котькудӥз ик кар инвестициосты кыскон понна аслыз тупась ӵектосъёс дася. Кылсярысь, Сарапуллэн программаез сӥземын вылӥ технологиосын ужась покчи но шор ужбергатонэз но туризмъя «Камский берег» кластерез азинтонлы. Инвестпроектъёслэн огъя лыдзы 31, соос пӧлын сӥльлэсь сиёнъёс поттонъя предприятие лэсьтон. Ӵектосъёс луонлык сётозы 2 миллиард манетлэсь ятыр инвестициос кыскыны но 2000 пала выль ужан интыос кылдытыны. Ваньмыз со шуг-секытъёслэсь утиськыны юрттоз, 2020-тӥ арын гособоронзаказ кулэсмиз ке. Удмурт кылэз тодӥсь воспитательёслы кулэяськон йылэ. Котькудаз сямен садъёсын йӧскалык компонент пыртэмын. Анай кылэз, сое дышетон амалъёсты рос-прос тодӥсь визьнодасьёс уг тырмо. Солы луыса ик Глазкарысь пединститутын туэ выль группа люканы малпало. Егитъёслэн дипломазы кык ӧнер пусъемын луоз: воспитатель но удмурт кыл, литература тодметъёсъя дышетӥсь. Кин вылысен кутскиз удмурт литература? Та туж капчи юан Глазкар пединститутысь удмурт кыл но литература, англи кыл группаын дышетскись нылъёслы. Ӵапак та нуналъёсы соос литературая экзамензэс сётӥзы. Куинь отметказы одӥгзылэн но ӧвӧл. Ми сое дышетӥм ни вал бен, всё. Ортчим. Туннэ тань кӧня визьнод люкам, соосты ваньзэ сётыны, вераны лыктӥм. Удмурт кыл но литература, англи кыл — та группаез Глазкарысь пединститутын кӧня ке ар ӵоже люкало. Егитъёс мылысь-кыдысь вуо. Альбина Никанорова татын тодон-валан люкан понна мукет дышетсконниез куштӥз. Мон вообще техникуме поступить кари вал, техникум на строителя. Дышетски одӥг ар, собере мон малпай, ну, малы мон ведь нылмурт, малы мон строителя, мар-а мыно. Собере тодӥ то, что татын, милям Глаз пединститутын, сыӵе профессия вань, сыӵе специальность. Вот лыктӥ, экзаменме сётӥ и пыри, и туж данъяськисько то, что татын мон дышетскисько. Табере та нылъёс вӧзын тодон-валан люкалозы на та дыре нылпи садъёслы туж кулэ луись ӧнерчиос, удмурт кылэз тодӥсь воспитательёс. Вопрос об открытии профиля дошкольное образование и удмуртский язык, он постоянно витал в нашей среде. Не скрою, что на учёном совете сложно принимался этот вопрос. И, конечно, это что-то, ну, кажется что-то новым, хочется, наверное, оставаться на тех профилях, которые уже привыкли мы проводить. Но здесь, слава богу, победил разум, победил разум, и я уверена, что у нас всё получится и набор состоится. Глазкарысь пединститут улонлэн куронэзъя ужа шуимы ке, ум янгышалэ. Ог вакытэ татын вылӥ образование сётӥзы покчи классъёсын удмурт дышетӥсьёслы. Бӧрысь потӥзы удмурт но кунсьӧр кылъёслы. Нош табере тани выль ӧнер. Таиз милям луоз дошкольной но удмурт. Озьы ик двухпрофильной бакалавриат. Соос быгатозы удмурт кыллы дышетыны укмысэтӥ классозь, нылпи садъёсын ужаны. Выль группае 10 егитъёсты кутозы. Но пединститутын пусъё: кулэяськон бадӟымгес луиз ке, дышетскисьёслэсь лыдзэс будэтозы. Нош со озьы ик луыны кулэ. Уго та ӧнеръя вылӥ образование сётӥсь вуз пединститут гинэ. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь эколого-биологической центр нюлэслы сӥзем олимпиада ортчытӥз. Отчы пыриськизы шаерысьтымы 21 ёросъёсысь но вить каръёсысь бадӟым классъёсын дышетскисьёс. Туннэ олимпиадалэн элькун люкетэзлэн ёрос вожвылъяськонъёсаз вормем 90 пала пиналъёс люкаськылӥзы. Таӵе олимпиада арлы быдэ ортче. Туэ 22-тӥ ползэ ини. Пиналъёслы нюлэсэз гажан, инкуазь узырлыкез утён мылкыд пыӵатон вылысь со радъяське. Со сяна, нылпиосты компьютеръёс бордысь улэп инкуазе кыскон вылысь. Чакланъёсъя, олимпиадае уноез пыриськемъёс азьпал улонзэс нюлэс возёсын герӟалозы. Александр Рябин олимпиадалэсь ёрос люкетсэ капчиен быдэстӥз, нош кыкетӥ турез секытгес йӧтӥз. Пияш ачиз Алнаш ёросысь Шадрасак-Кибья гуртын улэ, нюлэс солэн улоназ бадӟым инты басьтэ. Со мыным алтын йӧтэ. Мынам берам, эй, бакча берам но асам ошмес кошке, отын вань нюлэс порма, песятай садэ вань, песятае мертӥз улмопу сад но кызъёслэсь мерттэм посадкаез солэн вань. Москваын дано конструкторлэсь Михаил Калашниковлэсь дауръем юбилейзэ пусъёнъя оргкомитет кылдытӥзы. Соин кивалтоз Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Дмитрий Рогозин. Радъясь комитетэ пыризы министерствоосысь но ведомствоосысь, предприятиосысь ӧнерчиос, мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Соос юбилейлы дасяськонъя но сое ортчытонъя план дасялозы. Михаил Калашников вордскем дырысен 100 ар тырме 2019-тӥ арын шуркынмон толэзе. Удмуртиын юбилейзылы дасяськонлы но сое ортчытонлы 21 миллиард манет уже кутыны чаклало. Уксё мыноз ожтӥрлык поттонъя заводлэсь валтӥсь корпуссэ выльдонлы, Ижкар тыметлэсь ярдуръёссэ тупатъянлы, Калашников нимо музейын лэсьтӥськон ужъёс ортчытонлы но мукет. Россия президентлэн указэзъя дано конструкторлэн юбилеез быдэс кунамы паськыт пусйиськыны кулэ. Туннэ Ижкарысь Гоголь нимо бульварын Такъян нуналлы сӥзем ужрад ортчоз. Та праздникез Россиын 2005-тӥ арын улӟытӥзы. Нош Удмуртиын студентъёслы чаклам ужрадэз кылем арын ортчытӥзы митрополит Викторин но физкультурая, спортъя но егитъёсын ужанъя министр Игорь Краснов кичӧлтэмен. Туэ Такъян нуналлы сӥзем праздникын трос пӧртэм шулдыръяськон ужрадъёс луозы: шудонъёс, ӵошатсконъёс, мастер-классъёс, флешмоб. Чакланъёсъя, отчы 300-лэсь ятыр студентъёс пыриськозы. Ватсалом на, Россиысь студентъёслэсь нуналзэс шаерысьтымы 10-лэсь трос муниципал кылдытэтъёсын пусйыны чаклало. Туннэ Ижкарын арлы быдэ радъяськылӥсь «Ӵошен шунытгес» фестивальлы йылпумъянъёс лэсьтозы. Фестивале пыриськемъёсты но конкурсын вормисе потэмъёсты дипломъёсын но тау карон гожтэтъёсын пусъёзы. Конкурсэ пыриськыны быгатӥз котькуд мылкыд карись адями. Мийым Россиын кинолэн арез вал бере, керттэм арбериос, шудонъёс, кино выжыкылъёс, мультфильмъёс вылэ пыкиськыса быдэстэмын луыны кулэ вал. Озьы ик керттэр дӥськут но вайыны быгатӥзы, соосты ярмаркаосын вузаса люкам коньдон начар семьяосысь но шуг улон югдуре шедем нылпиослы юрттэтлы мынӥз. «Адӟон пус» — озьы нимаське Юрий Лобановлэн ужъёсыныз усьтӥськем выставка. Адӟытон радъямын «Удмуртия» книга поттоннилэн галереяз. Кучеран Юрилэн верамезъя, суредъёсыз пыр со тыршиз лулпушсэ усьтыны, туж пыдлось малпанъёссэ кыре поттыны, огшоры гожъёс пыр улон философизэ возьматыны. Гердъёс, эрукарон, воршуд, лобон — Кучеран Юри котькуд ужез тунсыко нимамын. Со вискын ик эрик сётэ кадь учкисьлы аслаз шӧдонъёсыз пыр суредлы ним сётыны. Озьы котькудӥз быгатоз метафора амалэн гожтэм ужъёсысь аслэсьтыз адӟон пуссэ шедьтыны. Та суредъёс лэсьтэмын шуак-дуак амалэн. Кызьы со шуак-дуак, сюлэм пыртӥ, шуом мар-а, сюлэм пыртӥ дыраса поттэм кужымен, энергиен. Мон шумпотӥсько, тӥни та суредасьёсын эшъёслы кельше вал, кызьы но мон татысь лушкем малпанъёсме пушкысьтым поттӥ. Лушкем, шырголик кариськи лулыным но, мугорыным но. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.